Dagitoy kakabsat ti naibagbaga, kadagitoy alinaon, ti lokot ti pagbasaan, akas kawkawes. Haan lang nga kawes nga isuot iti bagi, no di ket gapo iti panangikawes tayo, kadagiti naimbag sasao, digitoy nga agturong iti Dios kadagiti panpanunot tayo met laeng anasayaat. Kas iti mabasa iti daan atulag iti Exodo nga ibagbagana iti 28 iti 2. Ket mangi ngarabi dakto digitoy ibagbagana kadagitoy sasao, kadagiti kawkawes nasantuan. Amay paay kinaaroon akabsat mo, pakaidayawan ken pakapintasan. Isugam digiti kabsat ti ibagbagana kawkawes gapo kadagiti nasayaat balikas tayo digitoy nga ibagbagana. Tamangala tayo met iti paset iti baro atulag ngayon na ibagbaga mabasa iti Colosas 3 iti 12. Agkawes kayo nga rod kas kadagiti pinili iti Dios a santo ken ayayaten iti maysa a puso a naasi, iti kinaimbag, iti nakem, iti kinapakumbaba, iti kinaimma ken iti nabayag panagiturtured. Isu kita kabsat na ibagbaga nga ikawes tayo digitoy napili sasao nga nagapu ti Dios gapu ti linaon iti Biblia. So di kita kabsat ti napapateg kawes nga ikawes tayo ken imula tayo iti panunot ni kita akay papanan na. Iti mabasa iti Colosas 3 iti 14, ken kang runaan na kadagiti banbanag agkawes kayo iti ayat. So dayta ti bagbagana nga ikawes tayo gapu ti ayat, isu naing kakabsatan iti panakan-anay na. So di kita. So kadagiti kabsat haan bareng-bareng lang ni gitoy sasao ngayon da ikawes nga kas pamaneknek mabasa iti Tito 1 iti 8. No di ket managpadagos iti ayat naimbag, natakneng, nalinteg ken nasingpet managparbeng. Isu di kita kabsat tinta ikawes nasayaat ken naimbag balikas ngayon na ibagbaga. Digitoy pamaneknek nasayaat kabsat gapu iti nasayaat panagpamati tayo. So di kita. Isu di gitoy iti sangger tayo, isu daytoy iti panakadaong tayo nga inaramid kadagiti napudno nagpamati gapu iti linaon iti Biblia. So di kita. Isu ko tuwen nyo kabsat kas kay papanan na gitoy. Tadi gitoy isu iti napaypayso nga nagtaod iti Dios gapu kadagiti nasayaat panagaramid tayo. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin iti so amin. Amen.